Dans les rues étroites de Barcelone, sous un ciel plombé par l'orage imminent, Sandrine claqua la porte de l'appartement familial avec une violence qui fit trembler les murs centenaires. « Je ne suis pas celle que tu crois, père, » hurla-t-elle, les larmes coulant sur ses joues rougies, tandis que son père, figé sur le seuil, la fixait avec un mélange de choc et de dégoût. À cet instant précis, elle sut que sa vie venait de basculer, comme un château de cartes emporté par le vent méditerranéen. Sandrine avait grandi dans l'ombre de sa mère, une Française expatriée en Espagne, qui travaillait comme serveuse dans un petit café du quartier gothique. Élevée avec les restes de sandwich que sa mère rapportait chaque soir, enveloppée dans du papier journal taché de graisse, elle avait appris à savourer les miettes de la vie. Sa mère, une femme aux traits fatigués mais au sourire éternel, lui avait enseigné la résilience, murmurant des histoires de Paris sous les étoiles de la Catalogne. Mais le père, cet homme absent qui avait abandonné la famille quand Sandrine n'avait que 5 ans, réapparaissait sporadiquement, comme un fantôme chargé de reproches et d'attentes patriarcales. À 22 ans, Sandrine était une jeune femme aux cheveux châtain mi-longs, aux yeux verts perçants, étudiant l'art à l'université de Barcelone. Elle peignait des toiles abstraites, inspirées par les courbes des architectures de Gaudí, mais son cœur battait pour les secrets qu'elle gardait enfouis. C'était lors d'une soirée arrosée dans un bar du Raval qu'elle avait rencontré Coralie, une Française de 30 ans, aux cheveux noirs courts et aux yeux noisettes pétillants d'intelligence. Coralie était venue en Espagne pour un poste de professeur de littérature à l'université, fuyant un passé parisien chargé de déceptions amoureuses. Leur première conversation avait été électrique. Assise à une table en bois usé, sous les lumières tamisées, Sandrine avait été captivée par la façon dont Coralie citait Rimbaud avec une passion qui faisait vibrer l'air. « La vie est ailleurs, n'est-ce pas ?» avait dit Coralie en sirotant un verre de vin rouge. Sandrine avait ri, nerveuse, sentant une chaleur inhabituelle monter en elle. Ce soir-là, elles avaient marché le long de la Rambla, parlant de tout et de rien, des rêves inavoués aux regrets murmurés. Coralie avait une élégance naturelle, un accent parisien qui roulait comme une mélodie, et une façon de regarder Sandrine qui la faisait se sentir vue, vraiment vue, pour la première fois. Les semaines suivantes avaient été un tourbillon de découvertes. Elles se retrouvaient dans des cafés cachés, échangeant des livres et des regards complices. Sandrine, qui avait toujours réprimé ses attirances pour les femmes, se surprenait à rêver de Coralie la nuit, imaginant ses lèvres sur les siennes. Mais la peur la rongeait, que dirait sa mère, cette femme pieuse élevée dans la tradition catholique? Et son père, ce spectre intermittent qui exigeait d'elle une vie normale, un mariage, des enfants? Le coming out avait été inévitable, comme une tempête qui couve. Ce fut par une après-midi pluvieuse que tout explosa. Sandrine avait invité Coralie chez elle, prétextant un projet d'art. Sa mère était au travail, mais son père, de passage à Barcelone pour affaires, avait surgi à l'improviste. Il les avait surprises enlacées sur le balcon, riant d'une blague partagée. « Qu'est-ce que c'est que ça ?» avait-il tonné, son visage virant au rouge. Sandrine, le cœur battant, avait pris la main de Coralie et déclaré « Je l'aime, père. Je suis lesbienne. » Les mots étaient sortis comme un cri libérateur, mais ils avaient ouvert une brèche dans la famille. Son père avait réagi avec fureur, invoquant Dieu et la décence, lui rappelant qu'il l'avait abandonnée parce que sa mère était trop faible pour élever une fille comme il faut. Sandrine, blessée au plus profond, avait riposté, lui jetant au visage les années d'absence, les sandwichs froids qui avaient été son enfance. Coralie, silencieuse mais supportive, avait serré sa main plus fort. La dispute avait culminé quand le père avait claqué la porte, laissant Sandrine en larmes dans les bras de sa bien-aimée. Les jours suivants furent un mélange de douleur et de tendresse. Coralie l'emmena se promener sur la plage de la Barceloneta, où les vagues apaisaient les tourments. « Tu n'es pas seule, ma chérie », murmura-t-elle en caressant les cheveux de Sandrine. Elles parlèrent de leur passé, Coralie raconta son ex-compagne à Paris, une relation toxique qui l'avait brisée, la poussant à fuir en Espagne. Sandrine, à son tour, évoqua les ombres de son enfance, les nuits où elle écoutait sa mère pleurer seule. Leur amour grandissait, nourri par ses confessions. Elle visitait les musées, admirait les mosaïques de la Sagrada Familia, et dans l'intimité de l'appartement de Coralie, elles exploraient leur corps avec une douceur infinie. Mais le doute s'insinuait. Sandrine se demandait si cet amour pouvait survivre aux pressions extérieures.
Sa mère, apprenant la vérité, avait réagi avec une tristesse muette, priant pour l'âme de sa fille tout en l'embrassant tendrement. « Je t'aimerai toujours, mais c'est dur pour moi », avait-elle dit. Coralie, de son côté, luttait contre ses propres démons. Elle recevait des appels de Paris, d'une ancienne amie qui la suppliait de revenir. « Je ne peux pas t'oublier », disait la voix au téléphone. Coralie écartait ses appels, mais Sandrine sentait une distance grandir. Était-ce de la paranoïa, ou y avait-il une faille dans leur idylle? Un soir, lors d'une fête universitaire, la tension éclata. Sandrine surprit Coralie en conversation animée avec une collègue, une Espagnole aux allures séductrices. Jalouse, elle confronta Coralie, qui se défendit avec véhémence. « Tu ne me fais pas confiance », cria-t-elle. La soirée se termina en larmes, Sandrine rentrant seule, le cœur lourd. Le lendemain, une lettre anonyme arriva chez Sandrine, des photos d'elle et Coralie, intimes, avec un message menaçant. « Ton père sait tout. Quitte-la ou regrette. » Le choc fut immense. Était-ce son père, ce fantôme vengeur? Ou quelqu'un d'autre? Sandrine, paniquée, appela Coralie, qui accourut. Ensemble, elles affrontèrent la peur, décidant de ne pas se laisser intimider. Mais la trahison vint d'où elle ne l'attendait pas. Lors d'une visite surprise à Paris pour voir la famille de Coralie, Sandrine découvrit des messages sur le téléphone de sa compagne, des échanges avec son ex, pleins de regrets et de promesses. « Je reviens bientôt », avait écrit Coralie. Le monde s'effondra. « Comment as-tu pu » sanglota Sandrine dans les rues de Montmartre, sous la pluie parisienne qui semblait pleurer avec elle. Coralie, les yeux emplis de remords, avoua : « J'ai eu peur. Notre amour est si intense, si nouveau. J'ai douté. » La confrontation fut déchirante, un mélange de cris et de caresses. Sandrine, blessée, rentra en Espagne seule, se réfugiant dans son article. Ses toiles devinrent sombres, reflétant les ombres de Barcelone. Des semaines passèrent. Sandrine, soutenue par sa mère qui avait fini par accepter, reprit pied. Elle organisa une exposition, où ses peintures racontaient son histoire, l'abandon, l'amour, la trahison. Coralie apparut à l'inauguration, les yeux rougis. « Je t'aime, Sandrine. J'ai rompu avec le passé. » Elles s'embrassèrent sous les lumières, mais la confiance était ébranlée. Le pardon ne vint pas facilement. Sandrine, encore marquée par la découverte des messages, imposa une distance. Elle se voyait sporadiquement, dans des cafés neutres, parlant de tout sauf de l'avenir. Coralie, repentante, multipliait les gestes, des lettres poétiques, des fleurs cueillies dans les jardins du parc Güell, des citations de Baudelaire murmurées au crépuscule. « Je suis perdue sans toi », écrivait-elle. Sandrine, le cœur en miettes, oscillait entre rage et désir. Bientôt, un nouveau conflit surgit. Le père de Sandrine, apprenant l'exposition et les thèmes lesbiens d'étoiles, lança une campagne de diffamation. Il contacta l'université, accusant Coralie d'influencer négativement les étudiants. « C'est une perversion », tonnait-il dans des emails anonymes. Coralie, menacée de perdre son poste, affronta Sandrine : « Ton père est un monstre. » « Mais je ne fuirai pas. » Ensemble, elles décidèrent de contre-attaquer, engageant un avocat pour harcèlement. La bataille juridique fut épuisante, mais elle les rapprocha. Dans les couloirs froids des tribunaux de Barcelone, elles se tenaient la main, affrontant le regard haineux du père. Sandrine, face à lui lors d'une audience, déclara : « Tu m'as abandonné enfant, et maintenant tu veux détruire ma vie adulte ? Je suis plus forte que toi. » Les mots résonnèrent comme un écho de liberté. Le juge, touché par leur témoignage, rejeta les allégations. Victorieuses, elles célébrèrent sur la Costa Brava, dans une petite villa louée pour le week-end. Sous le soleil méditerranéen, elles redécouvrirent leur intimité. Coralie caressa la peau de Sandrine, murmurant des promesses éternelles. « Plus de secrets », jura-t-elle. Sandrine, fondant en larmes de joie, répondit : « Je te crois. » Leur amour, forgé dans le feu des épreuves, semblait indestructible. Pourtant, les ombres persistaient. Coralie recevait toujours des appels de Paris, et Sandrine, paranoïaque, fouillait parfois son téléphone. Une nuit,
Lors d'une dispute, Coralie avoua, « Mon ex est malade. Je l'aidais, c'est tout. » Sandrine, soulagée mais furieuse, hurla, « Pourquoi ne pas me l'avoir dit ?» La vérité apaisa, mais laissa des cicatrices. Elles décidèrent de voyager, pour s'éloigner des fantômes. Un road trip à travers l'Andalousie, Séville, Grenade, les ruines de l'Alhambra. Dans les jardins arabesques, elles s'embrassaient, oubliant le monde. Sandrine peignait des paysages imprégnés de leur passion, Coralie lisait des poèmes à voix haute. « Nous sommes comme des nomades du cœur, disait-elle. Mais le destin frappa à nouveau. Lors d'une visite à Madrid, Coralie reçut un appel urgent. Sa mère, à Paris, était hospitalisée. Elle dut partir précipitamment. Sandrine, restée seule, sombra dans la mélancolie. Des doutes ressurgirent, et si Coralie ne revenait pas? Elle erra dans les musées du Prado, contemplant les toiles de Goya, voyant dans les ombres des monstres intérieurs. Coralie revint après une semaine, épuisée mais déterminée. Ma mère va mieux. Et toi, tu me manques. Elles se réconcilièrent dans un hôtel madrilène, leurs corps entrelacés comme des vignes. Pourtant, Sandrine sentait une faille, Coralie semblait distante, parlant souvent de Paris avec nostalgie. Le climax arriva lors d'un festival à Barcelone. Au milieu de la foule en liesse, Sandrine surprit Coralie embrassant une femme son ex, venue d'Italie pour la reconquérir. Le monde s'arrêta. « Traîtresse !» cria Sandrine, fuyant dans la nuit. Coralie la poursuivit, expliquant, c'était un adieu. Elle m'a forcé. Mais les mots sonnaient faux. Blessée au plus profond, Sandrine rentra chez sa mère, qui la consola. L'amour fait mal, ma fille, mais il guérit aussi. Des jours de solitude suivirent, Sandrine peignant furieusement, transformant sa douleur en art abstrait. Coralie, dévastée, multiplia les appels. Je t'aime plus que tout. Laisse-moi m'expliquer. Finalement, elles se rencontrèrent sur la plage, là où tout avait commencé. Coralie, à genoux dans le sable, avoua tout, sa peur de l'engagement, les pressions familiales, mais son amour sincère pour Sandrine. Je suis prête à tout quitter pour toi. Sandrine, les yeux emplis de larmes, hésita. Le vent marin portait des promesses de renouveau. Prouve-le, dit-elle. Coralie démissionna de son poste, décidant de rester en Espagne, d'ouvrir une petite librairie avec Sandrine. La vie reprit son cours, teintée d'une prudence nouvelle. Sandrine et Coralie emménagèrent ensemble dans un appartement du quartier de Gracia, entouré de places animées et de murs couverts de street articles. Elles transformèrent leur espace en un havre de créativité, des livres empilés, des toiles inachevées, des bougies parfumées à la lavande rappelant la Provence. Coralie enseignait des cours privés de littérature, tandis que Sandrine vendait ses peintures dans des galeries locales. Leur amour, bien que marqué par les cicatrices, fleurissait comme un rosier sauvage. Mais les conflits familiaux persistaient. Le père de Sandrine, refusant de capituler, envoya une lettre, « Tu as choisi le péché. Ne compte plus sur moi. » Sandrine, forte de son coming out, brûla la missive dans l'évier, symbolisant la fin d'une ère. Sa mère, quant à elle, s'ouvrit progressivement, invitant Coralie à dîner, apprenant à apprécier sa gentillesse. « Vous êtes belles ensemble », admit-elle un soir, les yeux humides. Coralie, pour sa part, coupa les ponts avec son ex, bloquant tous les contacts. Elle confia à Sandrine ses peurs les plus profondes, une enfance parisienne marquée par un père absent, ironie du sort et une mère possessive. « Je craignais de reproduire les erreurs », avoua-t-elle lors d'une promenade nocturne le long du port. Sandrine, empathique, la serra dans ses bras, « Nous briserons le cycle. » Leur relation devint un mélange de passion et de tendresse quotidienne. Elle cuisinait des paellas infusées d'herbes françaises, regardait des films d'Almodovar, riait de leurs différences culturelles. Sandrine, inspirée, créa une série de portraits de Coralie, capturant sa beauté intérieure. « Tu es mon muse », murmurait-elle en traçant les contours de son visage. Pourtant, un nouveau défi surgit, la société espagnole, bien que progressiste, n'était pas exempte de préjugés. Lors d'une manifestation pour les droits LGBT à Madrid, elles furent confrontées à des contre-manifestants hostiles. Des insultes fusèrent, mais elles tinrent bon, main dans la main,
chantant des hymnes de liberté. Cette expérience les unit davantage, transformant leur amour en un acte de résistance. Coralie proposa un voyage en France, pour reconnecter avec ses racines sans les ombres du passé. Elles prirent le train pour Paris, où elles flânèrent sur les quais de la Seine, visitèrent le Louvre, s'embrassèrent sous la tour Eiffel. Mais lors d'une visite à la mère de Coralie, les tensions ressurgirent. La vieille dame, conservatrice, toisa Sandrine, c'est temporaire, n'est-ce pas? Coralie, furieuse, défendit leur amour, c'est pour toujours, maman. De retour en Espagne, elles affrontèrent une crise personnelle. Sandrine découvrit qu'elle était enceinte, un souvenir d'une brève relation hétéro avant son coming out. Paniquée, elle confia à Coralie, « Je ne sais pas si je suis prête. » Coralie, supportive, répondit, « Nous le ferons ensemble, si tu le veux. » Après des nuits de discussion, Sandrine choisit d'avorter, une décision déchirante mais affirmant son identité. Coralie l'accompagna, tenant sa main dans la clinique, pleurant avec elle. Cette épreuve approfondit leurs liens, les rendant inséparables. Elles adoptèrent un chat errant, le baptisant Liberté, symbolisant leur résilience. Sandrine organisa une nouvelle exposition, dédiée à leur histoire, des toiles vibrantes de couleurs, racontant l'amour lesbien dans un monde imparfait. Mais la trahison refit surface de manière inattendue. Une ancienne amie de Coralie, jalouse, répandit des rumeurs à l'université. Coralie aurait eu une liaison pendant leur séparation. Sandrine, doutant à nouveau, confronta sa compagne. C'est faux, jura Coralie, produisant des preuves. Ensemble, elles démasquèrent la menteuse, renforçant leur confiance. Leur amour atteignit un sommet lors d'un anniversaire. Sur la plage de Sitges, Coralie s'agenouilla, « Épouse-moi, Sandrine. » Avec une bague simple, gravée de leurs initiales. Sandrine, émue aux larmes, accepta. La cérémonie fut intime, sur une falaise surplombant la mer, avec la mère de Sandrine comme témoin. Pourtant, le destin réserva une dernière épreuve. Le père de Sandrine, malade, appela d'urgence. À l'hôpital, il confia, « J'ai eu tort. Pardonne-moi. » Sandrine, magnanime, lui serra la main, « Je te pardonne, mais vis ta vie. » Sa mort, peu après, ferma un chapitre douloureux. Avec le temps, leur vie s'apaisa en une harmonie douce. Mariées, Sandrine et Coralie ouvrirent une galerie-librairie à Barcelone, un espace dédié à l'art et à la littérature queer. Des jeunes venaient y chercher refuge, inspirés par leur histoire. Sandrine peignait des œuvres humanistes, célébrant la diversité, tandis que Coralie animait des ateliers d'écriture, encourageant les voix marginalisées. Les années passèrent, marquées par des voyages, la Provence pour cueillir des lavandes, la Côte d'Azur pour nager dans des eaux turquoises. Elles adoptèrent une fille, via une mère porteuse, la nommant Émilie, en hommage à la grand-mère française. Émilie grandit dans un foyer d'amour, apprenant l'espagnol et le français, entourée de livres et de toiles. Mais les souvenirs des conflits ressurgissaient parfois, comme des vagues lointaines. Lors d'une crise, quand Émilie fit son propre coming out à 16 ans, Sandrine revécut ses peurs. Coralie, sage, la rassura, « Nous l'aimerons telle qu'elle est. » Leur famille devint un modèle de tolérance. La mère de Sandrine, âgée, vint vivre avec elle, apportant des recettes de sandwich revisitées cette fois, frais et partagés. Elle raconta des histoires du passé, riant des erreurs commises. Coralie, intégrée, devint comme une fille pour elle. Un jour, lors d'une rétrospective de l'œuvre de Sandrine à Madrid, Coralie prononça un discours émouvant, « Notre amour a survécu aux tempêtes parce qu'il est ancré dans l'humanité. Sandrine m'a appris à pardonner, à aimer sans chaîne. » La foule applaudit, touchée par leur résilience. Pourtant, la vie n'était pas sans ombre. Coralie fut diagnostiquée avec une maladie chronique, une fatigue persistante qui la clouait au lit. Sandrine, dévouée, la soigna, lisant des poèmes à son chevet. « Nous affronterons ça ensemble », promettait-elle. Les traitements furent longs, mais leur lien en sortit renforcé. À la fin, sur une plage de la Costa Brava, au crépuscule de leur vie, elles s'assirent main dans la main. Émilie, adulte, les rejoignit avec sa partenaire. « Vous nous avez montré le chemin », dit-elle. Sandrine, les yeux verts encore vifs, regarda Coralie, «
malgré les trahisons, les douleurs, notre amour est une victoire humaine. Le soleil se coucha, peignant le ciel en nuances d'orange et de rose, comme un tableau final. Leur histoire, kitschée de drame et de romance, se terminait sur une note d'espoir. L'amour, même lesbien, triomphe quand il est nourri de compassion et de vérité. Dans les rues de Barcelone, leurs ombres dansaient encore, inspirant les générations futures.